kita akan belajar kumpulan kosakata untuk pelajaran yang ketiga di level A1. Ya, word search, kumpulan kosakata, pelajaran ketiga level A1. Saya akan membacakan setiap word search itu atau kumpulan kosakata ini 2 kali, sekali dengan arti dalam bahasa Indonesia. Yang kedua, silahkan saudara menyebutkan arti bahasa Indonesianya. Sehenswürdigkeit, die Sehenswürdigkeit, die Sehenswürdigkeiten, objek wisata. Sehenswürdigkeit, die Sehenswürdigkeit, die Sehenswürdigkeiten. Lage, die Lagen, Lage, die Lage, die Lagen, letak. Lage, die Lage, die Lagen. Karte, die Karte, die Karten, peta. Turm, der Turm, die Türme, menara. Turm, der Turm, die Türme. Postkarte, die Postkarte, die Postkarten, kartu pos. Postkarte, die Postkarte, die Postkarten, kartu pos. Postkarte, die Postkarte, die Postkarten. Man, orang. Man, zeigen, memperlihatkan. Zeigen. Den, gerangan. Den. Achten auf, ditambah dengan akusatif, memperhatikan. Achten auf, tambah akusatif. Meisten, kebanyakan. Meisten. Schon, sudah. Schon. Mal, pernah. Mal. Regel, die Regel, die Regeln, aturan. Regel, die Regel, die Regeln. Stehen, berdiri atau terletak. Stehen. Beispiel, das Beispiel, die Beispiele, contoh. Beispiel, das Beispiel, die Beispiele. Genau, tepat. Genau. Italienisch, das Italienisch. Ini tidak ada bentuk pluralnya. Bahasa Italia. Italienisch, das Italienisch. Unterschied, der Unterschied, die Unterschiede, perbedaan. Unterschied, der Unterschied, die Unterschiede. Gestern, kemarin. Gestern. Orientierung, die Orientierung, die Orientierungen, orientasi. Orientierung, die Orientierung, die Orientierungen. Landkarte, die Landkarte, die Landkarten, peta. Landkarte, die Landkarte, die Landkarten. Liegen, letaknya. Liegen. Norden, der Norden, utara. Norden, der Norden, utara. Süden, der Süden, selatan. Osten, der Osten, timur. Westen, der Westen, barat. Südlich von, ke arah selatan dari. Nördlich von, ke arah utara dari. Saya ulang lagi. Südlich von, ke arah selatan dari. Südlich von. Nördlich von, ke arah utara dari. Nördlich von. Vergleichen, membandingkan. Vergleichen. Sehr, sangat. Sehr.
Regel, die Regeln. Aturan. Regel, die Regeln. Stehen, terletak atau berdiri. Stehen. Nur, hanya. Nur. Information, die Informationen. Informasi. Information, die Informationen. Hauptstadt, die Hauptstädte, ibu kota. Hauptstadt, die Hauptstädte. Nachbar, die Nachbarn. Tetangga, Nachbar, die Nachbarn. Beschreiben, menguraikan, beschreiben. Muttersprache, die Muttersprachen, bahasa ibu. Muttersprache, die Muttersprachen. Fremdsprache, die Fremdsprachen, bahasa asing. Fremdsprache, die Fremdsprachen. Etwas itu sama dengan ein bisschen, artinya sedikit. Etwas, ein bisschen. Tag, die Tage, hari. Tag, die Tage. Fahren, pergi atau berkendara. Fahren. Jede itu setiap. Ini nanti tergantung kata bendanya, apakah maskulin, netral atau feminim. Jeder, jede artinya setiap. Mehr als, lebih dari. Mehr als. Verkehr, der Verkehr, lalu lintas. Mehrsprachigkeit, ya. Untuk artikelnya di Mehrsprachigkeit, pluralnya di Mehrsprachigkeiten, keragaman bahasa. Region, die Regionen, daerah. Region, die Regionen, daerah. Region, die Regionen. Passieren, terjadi. Passieren. Ort, die Orte, tempat atau kota. Ort, die Orte. Projekt, das Projekt, die Projekte. Projekt, das Projekt, die Projekte. Gymnasium, das Gymnasium, ini gimnasium, sekolah setingkat dengan SMU. Gymnasium, das Gymnasium. Schüler, der Schüler, die Schüler, siswa. Schülerin, die Schülerinnen, siswi. Schülerin, die Schülerinnen. Zwischen, antara. Zwischen. Viele, banyak. Viele. Über, dengan melewati. Über. Grenze, die Grenzen, perbatasan. Grenze, die Grenzen. Zur, ke. Zur. Tourismus, der Tourismus, pariwisata. Tourismus, der Tourismus. Nennen, menyebutkan. Nennen. Nah, selanjutnya di pelajaran 3 untuk bagian schreiben, tentu teman-teman bisa memanfaatkan kumpulan kosakata tadi untuk menulis kalimat-kalimat dalam bahasa Jerman. Dan juga ini contoh untuk melatih dalam menulis, khususnya berlatih menyusun kalimat. Misalkan nomor 1 itu ada kata du, woher, kommst, tanda tanya. Nah, itu kita susun menjadi woher kommst du. Nomor 2, Russland, aus,
ich. Silahkan teman-teman susun menjadi kalimat dengan baik. Nummer 3, mal war schon in ich Moskau. Nummer 4, Russisch sprichst du. Nummer 5, ich, nein, Englisch spreche und Französisch Deutsch. Ya, berlatihlah untuk membuat susunan-susunan kalimat seperti ini. Sekaligus tentu membuat kita bisa berlatih menulis bahasa Jerman sesuai dengan susunan kalimat yang baik dan benar. Ini adalah contoh juga bagaimana kita membuat karangan tulisan singkat dengan memanfaatkan kosakata yang kita pelajari di pelajaran ketiga level A1. Contohnya, judulnya Semarang. Ya. Semarang ist die Hauptstadt von der Mitteljava Provinz. Die Stadt liegt ca. 550 Kilometer östlich von Jakarta. Es gibt viele Sehenswürdigkeiten in Semarang. Nah, silakan teman-teman menuliskan teks singkat ini lebih lanjut. Oke, demikianlah pelajaran 3 untuk level A1.